Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Хаттар ду, кхеле вала мегий шена тӀера хан дӀаяккхийта ша, хьалхе араваккхийта ша чувоьллинчу хенахь. Цхьаболчара, доьшуш болчара олу, иза мага мега, и да деза аьлла. Амма иза нийса дац, и гал ду, иза керстанал ду ша, и хӀума магдар. Кестнех кхеле валара, чувоьллина валахь, вацахь, дуьненан хӀуманна бахьана долуша, иза доккха керстанал ду дин чуьра аравоккхуш. Ша доккха керстанал дан мегаш дерг, иза икрахьехь бен дац. Цига яздан маца мегар ду хьуна аьлча, стаганна кхеле яздан маца мегар ду, нагахь санна ша икрахье чувоьжна. Ткъа икрахье бехкамаш вай массуьйттаза бийцина, царах цхьаъ и стаг ша схьалаьцна хила веза, вада йиш йоцуш. ШозлагӀниг цуьнга шега и къа, и керстанал де аьлла, тӀедожо деза. Цуьнга нуьцкъала и яздайта деза Ӏедало. ШолгӀаниг ахьа ца яздахь, хьо вуьйр ву ала деза цара. КхоалгӀаниг хьо вуьйр ву хӀинца ала деза цара, кхана вуьйр ву аьлла а доцуш. Цу кепара кхидӀа а и ша шурутул икрахьи, икрахьан бехкамаш уьш ша 10 бу, и 10 бехкам шена буьзина хилчий бен мегар дац стаганна керстаналле чу вожа. Амма 10 бехкам хилчий, цхьаболу Ӏеламнаха цу тӀехь собар дай чекхвала, ма де и керстаналла, хӀунда аьлча ша дика хӀума доцун дела, иза хаза а доцун дела. Бусалба нах вайн Къуръан чохь гойтуш ду, масалш дуккха дала а деш, собаре хила безаш хилара, шайн ийман тӀехь, шайн тавхьид тӀехь чӀагӀлуш иштта. ХӀунда аьлча бусалба стеган Ӏалашо хӀун ю? Вахар, дахар, доьзал гулбар, тӀаккха хӀусамаш йоттар, бахам гулбар дац. Бусалба стеган Ӏалашо АллахӀ цхьаъ вар ва ма везар, юха цу тӀехь чекхвалар ша кхалхаца, хӀунда аьлча Дала ма-аллара: «واعبد ربك حتى يأتيك اليقين», ахь хьайн Далла Ӏибадат дойла, хьо валлалц. «إن الذين آمنوا ثم استقاموا», боху Дала, кхечанхьа баккъалла ийман диллина, юха цу тӀехь гӀарчӀ аьлла чекхбевллаш, буха а ца болуш. Аьлчи, «وما وهنوا وما استكانوا», гӀелла а ца белира уьш, я совца а ца севцира уьш, гӀарчӀ аьлла чекхбевлира уьш, шаьш диллина долу ийман тӀехь. Цу кепара дийца деха дара, мегар дуй аьлча, ша хьалхе аравалархьама, чувоьллинчо кхеле яздан мегар дац. Иза доккха керстанал ду. Ша икрахьехь воьжна и вацахь, ткъа икрахьан бехкамаш вай дийцира, царах цхьаъ иза ду, цуьнга и нуьцкъала язде алар, ца яздахь хьо вуьйр ву алар. И хьал цаьргахь дац, амма нагахь санна цаьргахь и хьал хилахь, тӀаккха яздан мегар ду. والله أعلم.